Nooriaaseq timigissarnerlu pillugit sammisaqarnissatsinnut tamassi isiginnaartut tikilluaritsi. Aallakaatitassiami inuit 11 peqataasussat aallaavigalugit inooriaatsimut pitsaanerusumut allannguiniarlutik peqataarusullutik nalunaarsimasut aallakaatitani tulliuttuni malinnaavigissavagut. Aallakaatitat ingerlaneranni pulaartoqartassaagut inooriaatsimik timigissarnermullu allannguiniarluni siunnersuisinnaasunik. Isiginnaarluarisi. Unnummut pulaartorissavagut peqataaniarlutik nalunaarsimasut. Aamma tikilluaqqussavakka Mette peqataasunik sungiusaasoq, Laasilu timigissarnermut sungiusaasoq. Maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigaakka nammineq kajumissutsiminnik aallakaatitassiamut peqataaniarlutik nalunaarsimasut. Oqaloqatigitinnagit ilanngutassiamik takusaqaqqaassaagut siullerpaamik naapinnerminni imminnut ilisaritinnerat. Aanimik ateqarpunga, 25 ukioqarpunga. Maanga ilaavunga pissutigalugu peqqinnarnerusumik inuuneqalerusukkama, taavalu nerisaqarnerup tungaatigut peqqinnarnerusumik inuuneqalerusullugu. Piata Lyngimik ateqarpunga, 55 ukioqarlunga, inooriaatsinnik allanngortitsinissannik ilaavunga. Piffissanngorami ukiuni 30-ni taamannaannaq oqumaatereerlunga naammaleqimmat taava allanngortikkusullugu. Maja Heilmannimik ateqarpunga, 50 ukioqarpunga. Inuup nerinnerulerusullunga peqataavunga, neriullungalu aamma saniussallunga. Maren Gutmannimik ateqarpunga, 38 ukioqarpunga. Una livsstilsændring misilikkusussimavara puallaraluttuinnarnera peqqutigalugu. Marie Katrinemik ateqarpunga, 46 ukioqarpunga, imaattoq ukiorpassuit uninngagama trænissananga arlaannut, taava uunga peqataavunga arlaannik aallartitaqarniarlunga inooriaatsimik allamik. Pauline L. Abelsenimik ateqarpunga, 41 ukioqarpunga. Uunga inuunerissarnermut kajumissaarneqarlunga qinnuteqaqquneqarama qinnuteqarpunga, taavalu aamma nammineq inuunerinnerulerusullunga soqutigigakkit. Kim Rosingimik ateqarpunga, 38 ukioqarpunga. Uunga programmimi peqataanissanut aalajanginnikuuvunga, siornatigut inuunerinnikuusara kuserfigeqqikkusullugu timersorneq nuannissusaa isigeqqinnissaq. Therese Simonsenimik ateqarpunga, 26 ukioqarpunga. Uunga qinnuteqarsimavunga inuuneq allanngortikkusukkakku piffissanngormallu. Malene Jensenimik ateqarpunga, 50 ukioqarpunga. Inuunerinnerulerusullunga peqataavunga, qorsorsuara nungunniassammat. Pulatta, 39 ukioqarpunga, inuttut alloriaqqinniarlunga misiliinnga. Lindamik ateqarpunga, 45 ukioqarpunga. Maani peqataarusuppunga imminut unammillerusukkama. Peqataasut maani pulaartoraagut, paasisassarsiorfigilaartigit. Maja, peqataaniarlutit ilanngussimavutit, nassuialaarsinnaaviuk sooq? Inuunerinnerulernissara angorusullugu, taavalu aamma saniorusullunga. Imminut peqqinnerulernissamik inuuleqaruma aamma nuannaarnerulissagama, taamaalillunga aamma tunniussinnaasakka imminut angulluassagakkit. Oqimaalligaluttuinnarlunga pinikuugama. Taavalu aamma imminut asalertariaqalerlutut misigisimagama tunulliuttuaannarama. Sungiusarnersi qanoq igaajuk? Sungiusarneq nuannertorujussuuvoq. Aamma ataqatigiittorujussuugatta immitsinnullu tunniusimalluarluta sungiusarneqarluarlutalu. Taavalu imminut aamma piumaffigineq, misigisimallugu, tassa sapilerpunga kisianni aamma qamani imminut oqarfigalugu suli sapinngilanga. Angorusutara angussavara. Aamma angussavara. Taamaalilluni imminut aamma tunniusimaneq annertunerulerluni. Qujan. Pulatta, nassuialaarsinnaaviuk sooq peqataaniarlutit ilanngussimasut? 90-ikkunnilu eqaarsaartarnikuugama atuarlunga. Taava unittarnikuugama atuarunnaarama. Taava Timmera unittutut innikuugami taamanikkulli. Iluamik sungiusarneq ajorama. Kisianni meerartaarnerma kingorna imminut piumaffigalugu arpattarpunga ilaanni. Inertuiliivillunga pigaanni. Ja. Nuanneqaaq. Qujan. Theresa, uunga aallakaatitamut peqataaniarlutit nalunaaravit. Suna peqqutigalugu aalajangerpit? Tassunga aalajangersimavunga akisussaaffeqarama, anaanaavunga sisamanut ukiulimmut. Taava pingaartissimavara akisussaaffimmik tigusinissara. Akisussaaffik inuunermut peqqinnerulernissamullu. Theresa, illit immikkut misigisaqarfigisimavat peqataaniarlutit nalunaaravit. Takulaartigu naapeqqaarassi imminut ilisaritinnerit. Ineeriaaseq allanngortikkusukkakku. Tassa ima, soorlu qinnuteqarnerluunniit uannut pissarsiaqarfiuvoq. Imaakkami inuuneq tamaat pualasiuinikuuvunga. Taava massakkut killissaaq tikippara. Tikikkakku taava una. Tassami misigissuseqarneq takulugu una. Pissutigalugu. Ja, aatsaat taama inuutillunga sapiitigivunga. Killissaaq qaangerujussuarpara kisianni allamik periarfissaqarnani. Misigissutsikkut attorteqqasorujussuuvutit, sunarpiaruna attortissutigigit? Inuuninni siullerpaamik imminut ikioqquvunga. Aatsaat siullerpaamik piumasaralugu ikioqquvunga. Siornatigut ilaquttama kaammattortarsimavaanga. Piumaffigalungaluunniit. Kisianni aatsaat uanga tassani siullerpaamik nammineq akisussaaffik tigullugu ikioqqusimavunga. Inuuneq aqussinnaasimannginnakku. Oqimaalliartuinnarsimallungalu. Tassunga taamaakkami misigissutsikkut attortittorujussuuvunga. Theresa, qujanaq. Paaliit, Pauline, ilisaritinninni oqarputit piumassuseq angorusullugu. Nassuialaarsinnaaviuk? Tassa ukiut arlalippassuit matuma siornatigut, uanga nammineerlunga aamma soorlu ukiortaaminngaanniit aallartittarsimagaluarpunga timigissarlunga eqqarsarlunga tassaninngornissara siunertaralugu. Kisianni qaammataanngitsorluunniit taava unittarlunga. Taava massakkut tassa ima taamatut aamma qinnuteqarninnut pissutigerpiarpara uku qaammatit pingasut ingerlaneranni taanna angusinnaagukku, taanna inuunerilersinnaagukku, taava tassa inuunera allanngortivissinnaallunga periarfissaq takugakku taava qinnuteqarpunga. Qujanaq. Inooriaatsimik allannguiniaraanni piumassuseqartariaqarpoq. Maannakkut naapissavarput Anton Møller Petersen inuunerminik allannguigaatsiarsimasoq. Pujortartorujussuunikuuvunga. Ullormut cigarettit 15 angullugu pujortartarnikuuakka. Sapaatip akunnerani 100 sinnerlugu tassa cigarettit nukuttarnikuusimavakka. Nerisassat tungaatigut peqqinnanngitsoorama inooriaaseqarnikuusimavunga, ilakka ingaatuleraangata uanga soorlu immaqa grillbarimut pisiniartarsimavunga fast foodimi. Sutaantortorujussuunikuuvunga, mamakujuit naatsiapanertut assorujuk nerisarinikuuakka, imertorneq ajorpunga. Biiliinnaavik ingerlasarpunga, pisunneq ajorpungaluunniit. Anton Møller Petersenimik ateqarpunga, 43 ukioqarpunga. 2010-mi inooriaaseq allanngortinnikuuara. 2010-mi inooriaaseq allanngortippara. 2010-mi aqqusinikka arpattalerpunga nunakkullu. Arpattalernermi kingunerivai inuttut qiimanerulerneq, nukissaqarnerulerneq, inuit akornanni sassarsinnaaneq, aaqqissuisalernerit arpannermut aaqqissuisalernerit kingunerisimavai. Ukiumut massakkut 2000 kilometer sinnerlugu arpattarpunga. Aqqusinikka arpattarpugut nunakkullu Uju Petersen peqatigalugu. Aasakkut aaqqissuussaq arpallani peqataaffiginiartakkakka annertuujupput soorlu Aasiaat Midnight Marathoni, Cecilia Løbi, Nuuk Marathoni, Kangnu, Kangia Race-ikkut tassa tamakku annertujaalaat peqataaffiginiartarpakka. Ilaquttakka tassami pingaaruteqarnerpaat ilagivaat taamatut inuuneq allanngortinniaraanni ilaquttanik tapersersorneqarnissaq. Pissutigalugu tiimerpassuit najorneq ajoratsigit sungiusarnitta nalaani. Qaammatit pingasut siulliit naalliuttarnikooqaanga, anniaatit, alukkut anniarnerit, kanaakkut anniarnerit, seeqqukkut anniarnerit, qitikkut anniarnerit, tassa immaqa nukiit aatsaat sanaartulerlugit tassani aallartikkami. Taakkunani qaammatit pingasut iluanni tassa akiuunneq pingaarnerpaarpaasarpoq aallarterniaraanni. Taanna qaangeraanni taava sunaluunniit anguneqarsinnaavoq. Inooriaatimik allannguiniaraanni imminut piumaffigineq annertusariaqarpoq, Aantuup tamanna takutippaa. Maannakkut oqaloqatigilaassavara Mette Steenholdt, ulluinnarni coacherisartoq sungiusaasoq. Mette, illit sungiusaasutut peqataavutit inuit 11-illu malinnaavigalugit, inooriaatimullu allannguinissaannut sungiusarlugit. Aantuu kisimiilluni inooriaatimik allannguisoq takuarput. Massakkullu ukua peqataasut 11-it peqatigiillutik aallartipput. Taanna qanoq iluaqutissartaqarpa? Ataatsimoorluni taamatut ingerlalluni, imminnut kaammattueqataaneq, ikioqatigiinneq, tapersersuineq assut sakkutut atorluarlugu iluaqaaq. Aamma malunnartorujussuupput uku peqataasut taanna atorluaraat. Immaqa taanna, qanoruna, ersarinnerusumik immaqa pingaartitutut taasinnaavakka. Kaammattueqatigiinneq, ikioqatigiinnerlu. Ja. Inooriaatimik allannguiniaraanni suunukua eqqumaffigisassat? Uagut una ingerlatarput, soorunalimi timeq atorluarnissaa, taanna pisorujussuuarput sungiusartarneq. Nerisassat tungaatigut aamma, qanoruna eqqumaffigisassat aamma taanna pisorujussuuarput. Kisianni aamma una inuttut, tarnikkut, eqqarsartariaatsikkut, aamma taakku pisorujussuuagut, aamma taakku eqqumaffigisariaqaratsigit. Imaassinnaavoq nerisagut allanngortikkugut taavalu aamma sungiusartartugut. Kisianni immitsinnut aaqqissuinngikkutta imaluunniit ineriartunngikkutta aamma taanna aporfigisinnaagatsigu. Taava uagut isumarput malillugu ajunnginnerujussuuvoq inup, qanoruna pingaartitai tamarmik aqqusaarfiginissaat. Taamaammat taakku pingaartittorujussuuvagut. Ja. Maria Katrine, illit inooriaatimik nutaamik aallartitserusullutit ilanngupputit. Siunissat qanoq takorloorpiuk? Ima. Pingaartitanut ilanngukkusuppara una inuunermi allannguineq. Pisussaaffittut isigalugu. Taavalu iliuuseqarfigalugu. Soorlu Uannuinnaanngitsoq kisianni aamma erneqarama aamma taakku inooriaaserput tamatta allanngortillugu taavalu tassami ataavartillugu. Uunga aallakaatitassiamut ilanngunnerni qanoq ulluinnarni naleqqussarlutit allannguisariaqassavit? Tassa suli ilinniarpara, ilinniagassaavoq. Aamma uanga ilinniartuugama saniatigut suliffimma. Taakku ataqatigiissinnissaat pilersaarusiortarnikkut angusinnaavara. Linda, imminut ilisaritikkavit oqarputit imminut unammillerusullutit. Sunaana unammillerusuppiuk? Imminut piumaffigiuarnissaq, nikallujaassuseq pigerusullugu, unittoornaveernissaq. Taavalu aamma piffissaq uannut atorluarlugu, kiisami atorlugu uannut. Allat salliutippallaarunnaarlugit imminut eqqarsaatigilerneq. Nerisat tungaatigut sorpassuarnik imminut unammillerpunga taava ingerlalluartutut isigalugit. Arlaatigut unammillernerinerpaasarneq taasaqarsinnaava? Tassa una imaassinnaavoq taanna ila piumassuseq imaluunniit kajumittuarnissaq taanna. Ilaatigut eqiasulertoortarnerput ila aamma nakkaqataasarami, tassami nakkarsaataasarami kisianni kajumittuarnissaq taanna uanga taamatut unammillernartutut isigaara. Laasi tikilluarit. Laasi ulluinnarni tiimigissaasuuvutit peqataasullu sungiusarlugit. Tiimigissartalerniaraanni qanoq aallartinnissaq pisariaqarpa? Altså, som udgangspunkt vil jeg sige, det første, du skal finde ud af for at kunne træne, ville træne, det er at finde tassunga siunertamik paasisaqaqqaartariaqartutut oqassaanga. Matumani oqinnerulernissaq siunnerfiginerlugu taamaalillutit sungiusarusussuseqalernissamut tamanna tunngaviusinnaavoq. Immaqalu pingaarnerpaatut ilinnut tapersersuisussaq kajumissaasussarlu nassaaralugu. Taamaalilluni sungiusarneq nuannernerulerluni. Taamaanngippammi inooriaatimik allannguinissaq sungiusartalernissarlu ajornakusoorpallaalissaaq. Finder en, der kan støtte dig, hjælpe dig og motivere dig, som kan danne et miljø, hvor det er sjovt. Det skal virkelig være sjovt, for ellers så bliver det svært at lave sådan en livsstilsændring og komme i gang med at træne. Timip tusarnaarnissaa qanoq pingaaruteqartigiva? Det er et sjovt spørgsmål, synes jeg, fordi det er begge veje, man Taakku tamarmik eqqarsaatigineqartussaapput. Sungiusarnermimi timi ilikkarniarneqartarpoq. Timip maluginiarnissaa ilinniarneqartarluni. Matumani sungiusarujussuarnermi imaluunniit naammanngitsumik sungiusarnermi. Imminummi piumaffigiuanngikkaanni qangamut kigaatsumik uteriartortoqalersinnaavoq. Imami imminut oqarfigisoqarsinnaanngilaq. Sungiusarnera attattuarusuppara utimummi siumullu aqqutissaqartuaannarpoq. Sakkortuumimmi sungiusaruit timivit akornusinnginnissaa, napparsimalinnginnissat kiisalu qasusoorlutit taamaateqqinnginnissat pinaveersaartinniarlugu timit naalaartariaqarpat. Qutsavigaagut studiatsinnut pulaartugut, aallakaatitassani tulliuttuni tusarfigeqqikkumaarpagut. Facebookimi qupperneqarpugut, tassani malinnaavigisinnaavatsigut. Pingasunngorpat aallakaatitassatsinnut qilanaartuusiilaassaagut, tassanilu sammissavarput inooriaaseq timigissarnerlu. Unnummut qujanaq.